Итоге болуны эфирге сақа сере информационны бери студияға Эдуард Труды. Белеген Эльдархан Айсен Николаев республикаға эпидемиологическая балығанне тургун туынан брифинг ытыр. Быға қолбануыну көрігітігер ғынырабын. Сейчас у нас закончилось селекторное совещание с руководством комиссии Госсовета, на котором рассматривалась ситуация в целом по стране. В целом, конечно, ситуация под контролем. Мы поставили также свои вопросы, связанные с обеспечением безопасности лиц, находящихся в обсерваторах, лиц, находящихся уже на лечении, ну и в целом безопасности населения. Сегодня принимаются уже меры руководством страны и по обеспечению необходимыми медицинскими препаратами, стабилизации цен на продовольственные и непродовольственные товары и, главное, их наличие. В стране в целом в этой части, еще раз хочу сказать, все исчерпывающие меры приняты. Что касается нашей республики, то вот буквально сейчас я получил информацию от Управления Роспотребнадзора по нашей республике, что пришли уже достаточно оперативно документы о подтверждении положительных анализов у 6 работников компании ЕТЭК, которые у нас пока были на предварительном таком положительном результате. То есть можно сказать, что у нас в республике вот как раз 7 работников компании ЕТЭК, они все уже сегодня получили статус официально больных новой коронавирусной инфекцией. Все они находятся сейчас на излечении, состояние удовлетворительное. Ну, в целом, можно сказать даже, что есть определенное уже улучшение. Поэтому мы желаем им выздоровления. Ну и, конечно же, надеемся, что уже вот следующие анализы, которые сегодня делаются, они уже не будут положительны у других. Там сегодня у нас находится уже порядка 50 наших жителей. Так, в обсерваторе анализы у всех взяты, они обрабатываются, ну, будут предварительно уже известны завтра, так, какие результаты есть по тем лицам, которые сейчас находятся у нас в обсерваторе в городе Якутске. Спасибо. Оттона коронавирусынан гылдыбыта бигергемит ЕТЭ компания генеральный директора Андрей Коробов үтүренерер. Бутуынан кине мен бирителеагам Сергей Михедовка кепседе. Ол туынан эхеге болгомтук удугар. Андрей Владимирович, добрый день, как меня слышно? Добрый день, сейчас хорошо слышно. Мы все переживаем за ваше здоровье. Как вы себя чувствуете? Какие условия в больнице? Чувствую себя отлично. Пятый день у меня уже нет температуры. И, в принципе, состояние абсолютно здорового человека. В больнице адекватные условия, хорошие сотрудники и, в принципе, нормальное времяпровождение. Расскажите, пожалуйста, нашим зрителям будет интересно, какие у вас были первые ощущения, когда вы поняли, что заболели? Это обычный ОРВИ. Температура поднимается до 38-38,5 градусов. Насморк и кашель. И протекает все в течение 3 дней. То есть, в принципе, отличить от обычного гриппа или простуды – это очень тяжело. Эге ете компаниясы лаячыты Андрей Куробовы кытта интервьюны көддігіт. Белетен атықа бүгін компания тыңыны искусственны вентиляциялыр аппараттары атыларға 5 миллион сол кубайы республикаға үтті. Отын кулын тұтаруан 5-18 күннерігер сақа сергер коронавирусы таттын 500-503 кейкелі олырттын коронавирус белетенмен дойдуларға сыджыбы жону 14 қону кустата дорубе қарыстаулын үліеттері кетен көрілдіргер Ильдархан Айсен Николаев қорат онына улыз бағылықтарға сұрдақтады. Маның видеосы бәйінен эпидемиологическая балығынаны тула бағылық иккейін мұнақтаты тоқ барулыс мұңытур белен болықтағын тоғылады. Эбі үйі кәрдейбе едді. Бастатан тұраны таз дойдуттан кәлбеттер ғылжывыт сібекелері білінне де опсыстуаттан тейчісі джекті ақтырын, жоны күтті алтыс пыттарын, контроллықты ақтырын әтті. Балнишіне листерет олыруыны әме балғым тоғы ұлықты ақтыр. Тоғы детер сорық салаячылар үлеттерін жилергер олырын үлелетелдерін оннығар балнишнегі ұталары ғыналар. Ол табылы бад деті, Ильдархан. Мұнеққа салғы ұлыстарға обсерватордары арыйы тәрейі бапыруын тарыйдылар.
Дюкуска курат алтон токсус кварталыгар элба квартиралар жилерге подъездтары суен сотон сағалатлары бейге устар білокпет бүгін икки жиға сырытты. Манна туста хулеттер маскалақ сырджан ан тутағын кирилес турайдарын почте жақтарын истенені монстаны онтан датын кихи тутуар тарер этиктерін кичеен суеллар. Прометей салар кампания улеттері ихтенерелерінен буэнгар бейенус олору жие бар. Сүйтбе тоғыс элба квартиралар таз жиға манны қыбанына хуле ұтылдар. Килепонна сымыт камагаты катыланар барылыргар тиер республикага бөөттүгөр барыта уруккутунан. Күн бүгүн Жокускайдагы килеп комбината толору режиминен үлөлер күнгө сүйлбө тонна килеби, онна балтара тонна кондитерской оңоктары таарар. Оңоран таарыны барытын лаборатория контроллур санитарный норманы онна продукция качествотун көрүүнү күйүртүлөр. Оңоран таарарга бары продуктанан 4 айга качылган олорлор. Оттон өкөтөр фабрикатыгар хүлө салганар күннөтө 360 тынчы сымыты алалар. Улаппыт өкөтөрдөрү промышленный цеха көрдүлөр, онон оңоран таарыны күнгө 2 сүйлбе тыгынчага тиеддер суруктактыр. Маны теңе эт сыгар 9 тонна саппас курусете бар. Бүгүнгүнен бир сыгы бихе забой бүтүктек, она эти разделкалагын сагаланыга, олрыңгыттан сагаламыт республикага бар көтөр фабрикаларга сымытынан жарыктанар фабрикаларга бир суккалак чапусканы поставкалыйбыт. Нюрюнгри птицефабрикатын комплектациялан бетер бүппит, билеген мусустар агыз күнүгер бихеге мирнейдеги птицефабрикага эмие бир суккалак чапускалары отгрузкалыйбыт. Себирхдегтетенен жаңнаан тенитин боксор илдер хананалы ягынан волонтёрдар агам саастаг жөнгө көмөлөйүптөр. Коронавирус кырджагастарга доктургенлик сыстары билдер онун волонтёрда дурубелеринен качактак жөнгө көмөй үбүл булуктур. Астырын агалан бириктер балыгаларга арылдыктур. Волонтёрдары кырджага синбели де жон агыс агыс сүз 200 сүлбекки 34-45 номеринен эдиен ыңырыктарын сөп. Билеген республика 205 волонтер бар, өссөдө кәккелере қаңыр чинчиле. Хас бидди улуска бәйбит волонтерский штаб арынныбыт. Көмө боллагана бұл мағығынға асатылығарға, хоставарытылығарға көмен орабыт. Тоғы детерген бол 2005-те нюхе жоннор бұғырыға бұдан түргенлік ұлылар алылар. Иннегінен волонтерынан кім бағар болын сөп, он ағыс астырыттан 35 астыр ердылы. Негенен биги билигин бу волонтёрдарга набором ордубут, анын билигине се элбек заявкалары күйтебит. Коронавирус тенитин боксор туттан үйренечилерге сааскы ухун өрбүллөрү эрде сагаланмыта. Олар эри бүттө да үйрөк дистанционно ниманан барыйга. Онуха аныгы сүйрөөнү кайдак таба тууганыкка дээн билгин учуталарга курустар сагаланылар. Екатерина Мусова кепсир. Если распилить палку по красным линиям, получится 5 кусков. Анығы сибәсінің үйе оғылыру ұхую білейін кемге саамай тоғастоқ болан тұрар. Онтан немат албыта көрің араға әлбәғам. Алын сүйек кластары, Яндекс үчебінік дейін сыйпыр қалыбынан үйреті ордық барсар. Үрдігі кластары экзаменге бәлемнерге учи.ру тосқол бұдан көжістек. Өссе үйерақ күғатын ақсын онлайн осқолылары тереққа сөп. Онлайн школаны арасыманын вебинар бүгінен үйті қығып, скайпның үйті қығып. Оларын бұланы тұн оғыны күтті ғимбір төптірі хүбәс бар болуқтақтен үйрінеді білі. Оғы жетігер оларын әрі білейіні толыру сомсорын сетихи ұчудал аңғы неманы төбі бағалабыдыттан бұғатшы тұтылықтақ. Олығын үйерағы сайынлары института педагогтарға анаан менен кәтәқтен көрі сұйдар. Оны алты дығынша 300-тен тақса ұчудал көқтеуқтік серген саяпқаларын ұйттылар. Олахан технологиялар, аңа технонемалар хайдыбыттарынан бүйені толыру бағаламыд. Бұл үйерақтан, үйерақ программадыттан қалы олық соқ болықтақ. Программаны толыры тиердері Жокускай Курат 2 сосколатын ұшталыра дистанционны үйерақтайын табығастағы өттін талалар. Урут бейділен ұшутал туғамыд үйерақтайық болығына аны 2 тұғынша үйерінәчіні бүтінні қабығақтақтар. Сүйірбе ғысқа саасқы ұғын өрөбіл бүтті да онлайн ұруақтар сағаланықтыра. Колаборация бір компьютерге олар болар бұлайды. Компьютерге оларға жүлбі мүнет олар ұқтақ. Онтан атынығар бәді самастайдыны дәріктіне күдіктіне ұсылуен тәрі яқтақ бет, оны контролды бүттен.
Куарат Сергея Куяр седьме табгастах боллана улустарга авраллах суал ватсап кыон күйін түмәтарды скайп нюңі үйрети болар. Олору үйече перттен ордук уйбут Саргылана Николаевна геометрияға саңа үйінік толкуйдабытам. Оны барытын видео уруакка киллерен күн соло булбат. Каспиди задача қайдақ соттанара премьер бұлыдынан маннык беледілер. Олкенеттен задача для самостоятельного решения. Дойдуга республикага муңутур белемнях болу режиме олохтонон барасколага уерах дистанционной неманан ытылдыгам. Онон коронавирус обургу ычат үйнер сайдар далахатын, хайдахта кебиреппет. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Александра Хабчарова, Бүлү Чекускай. Россия Федерациясы Конституцията анманны 1993 жылдағы сұрылуыты. Келінгі кемге дойды өтегер олау жақ оларен итеніне бейеқі сударсы олары сығынныра ағастық әттіқі қытатан Конституция оларияра ол жасты ден дойды салалтата әтер. Білігін өз студияттан Павел Никифоров қолбонор, Павел Дороба тұлай еқе беревін. Эдуард Дороба, Россия Федерациясының Конституцияда сүрдәг әлбәк олар еллақ, олардан бұсырыға мен жекергенге онына оғай мақа сығыны кәпсеқпін бағарауын. Жекерген онына оғы Россия негі кәскелін мәктеті, нехеленені Ақсанын әлбәті сударысыва ұлықан бол қомтатуғар ұруллар. Оны қолыбыра топсарылар Конституция 114 статиятығар Россияға жекергені өйөн бөғыр көті оны көміскен жекерген үгес болбы сығынастырын чөл қалдыры ден бар. Онан аран көрдіққо Россияға жекерген үгеден тугуй. Бо бүгөгөн келер көлүнөгө актериердер бебени карыстар уна ситерсен берер бары бирге эдемне актык олорор касама көлүнөттөн турар улакан жекерген болар. Ол эбетер ого түрөп бүт уна эхэ бе бысыз пат ситемнере. Огону жоонну китери уна ол оголор келен түрөп бүттерегер ага көлүнөгө көмөлө хөлдөрүн ситерге жекергенге услубен терьерге сударыстыба сорук турур бут. Холобура Американы лан көрекарын, Европа сорақ дойдуларға дан Америкадағаны білеген соқуынан кендерге әркейіні күтті жақтар-жақтар күтті ғыл болары көңілдің. Онлық жаңын көріңе бұ. Күйеге нұсқая параты Нью-Йорк ораққа сылжалар. Бұ беге өй бүтігер сана бұтығыр, сер бүтігер майғы бұтығыр қайдақ тағаны баппат жығыла. Олар әрі кістел болбатақ, ете сежін бүгіні Россияға да арастан келдері сатылыр, таз дойдылардан. Көңіл олық сығынастыра дейді күйгінілдер. Онтон бейге дойды бұт туара турар, онда жақтар әркей жекерген болудын институтын көміскен, оғаймақ жоғынды кейтілдерігер ұслуыбенін тәрер. Жіңер білігін дағаны бейге көміскелді әқпіт, олар әрі аны оны өссе тұпсыран, чөчуян сударысыва бұт конституцияға сығырар саналақ. Аны олар яқта Конституцияға қолыбыра 6.7.1-ден статиялақ, онына айылларынан оғаймақ Россия Федерациядың сударысыны бәдетекетінен өрі тұтылылар ден. Ол әбетер оға майғы сегілі, өй сана, әт қан өтінен сайдылақ, дойдығы оны гражданырға бірінілақ болудын тыныңыңырға, аға саста жоңы тұқтабылақ сығаннақ боларығыр сударысыва ұслуыбені тәрер. Сударысыва жекергенге оғыны етіні өрі тұтан, оны ағын көліте стеті суақ қалбыттарға түріп бүт әбі әңінен ұлынар. Конституцияға маңдық статияға кейдіғана оғы көміскелі сударыстыва тұмыс тұттылылар сорғынан болуға. Ол түмігер Россияға перинаталіне кейінлер салғы тәтемлерін ғықтыбаққа тұтылылан, әдір ғалғы өйбіл бастақы екке соғығы төлі бір оңғылдыға. Онан ек апытала президент әппі декі түгінші сүйірбалтасылығыр әрәдері болбаққа салғы уғанда сөп, оғыны еті, үйреті, бастадан тұран жекерген әбәйіне боларын білебет. Олар әрі сударыстыбы оғыны етінен, үйретінен жарықтан матағана кенегаски кәскелі кәқтен сөп. Сударыстыбы жекергені қайдақтағаны жеңер сол бұйбат, кені жекергені сетерен, қоторон қанны кәретігенін өйен берер. Онан ете әтелдебет тыллар Конституцияға әбей болан кейдіктеріне, жекергені қарыстағын, үйнер көлініні өйөйін селеге сетиға. Эдуард. Павел Егетнерің ең мақтанауын. Аспыт сайын дойды бар бұтылыстывата 2-тінші сүйірбе-сүйірбе 5 сылларға тұй сирен бір келемнік сайдыйтын кәрәлір сударсының программаны ұлынан тұрар. Тұстақ программа бұ сылттан үлетін сағалата салғы Иван Яковлев білімнәет материалын көрің.
Чурапчылықтағы Петр Слепцов сарсыр даңы жарға мас қайтықты оқытты ұтам. Жиңе кене саңа кербе жетін тағыр көк төлін сетіме бәрт қыранан тейбәкке жүгіған тұрар. Жек әрген күннәғі өлі қамнас бұғығыр оқытырын ұмнуаттар. Келе бара күнге төтті бесті толыр. Газ керері болыр, бәппа болы да. Күгінен күнге төтті бесті тұғын. Расход бе ота. Маханан чоғын отның болуын, чоқпын маспынатлы қалыр оғын. Газ, мұнда бұл чугасты 19 метр адылы бар. Дәлсі тадылары тұғылар бәп болады. Орайонға кетігінші 15 сылақтан газ ұтаға кейлен нәйленіне абыраннам. Біліңе тұрғынан ұлы сүрдінен сәтті хүй сүрбекке чағына жи газға қолбанан оға қоттыртан бас қолынан олар-олар. Салғы да бұ абыраллақ күйіқ төлінге қолбанар бағалақ әлбәқ. Бұдығыттан тесірін сайынары федеральны тосқолғы күттістілер. Орайон кенегер әтті спускай комплекстен ол әбетер кен территорияға 200 сүрбе бір ғыл бұйылғы ғылға газ қолбанарығар стаяқтар тұқықтақтар ғайбаларға. Онтан кетінші сүрбе бір ғылға бұлағына бұ чұрапчыны әлігер төт пускай комплекс, онына қадар, онына дерін бүйілігер газтағын өте бұланындар. Мансерге бұ тосқол етінен чұрапчыл ұғын қытанығар 115 местілі ғысқолы саат қатылғы сайды ден целай кварталы тұтута бұланыныр. Опсайынан тесерін сайынары программатығар бұйыл 15 капитальный тұту оны сүй сүрбен әлек тас көстетін тұпсарыған амыд бір аектар кейділер. Благоустройство объекта день бега именно арка тутулара открытая спортивная площадка тутулара детская площадка тутулара кирелер он это нам уличное освещение рох керин улелер ми кирелер и не нам бегите хаз бидде бега экили миллионедлы тунетти бит грант бухитнен кеме бухитнен. Нәйлек таскы сүйтін тұпсарыға тұғыламыд бір аектар бұ сылығынан оттын капитальны тұтулар 2 сылығынан үләға керекті әқтір. Бұ тұтулары бір аектары лоққы келдерір тұғыттан ұпсая 2 миллиард 600 миллион сол көвай көрілінім. Иван Яковлев, Анна Семенова, Саха телевидениеті, Чурапчы, Джокускай. Сонтарылуын кересте қағайстываты ұлу күйі сәттон 5 сылыны күргімнәғ түмсүйлі әхуләнен ұрыйдұр. Бейгі ұлыста корреспондемі түйіннік сұттар көрестерін туынан сұддатыр. Кересте қағайстываты үсі юстаты ұйтылылар бастың ғыннік сұт одына нерей көрі өтчі көріқтерегер старды білдерді. Көріққа баста әні өлі әдер ғыннік сұттар күтталар. Ота бары опыта ғыннік сұттар өлі әдерлер. Көріқта елдерігер ота. Күрәққа нерей көрәтшілер нерейдерін төхі төліхіп бүттерінен оттын ғыннік сұттар бұланы төхі қачысты балақтық толаруларыттан сығына бұғылар. Оның үліхеттер күргімне құлаға түстілер. Манна Алтайтын келбет аңардас үйті берер боруада ұнақтар тұралылар, кенелері күнге 35 кейлі сейлігінен ахатар болынлар, үйттері олы сәлбәк қолыбыры бұ менатты бар Абдулла ден кене күнге сүрбәсетті кейлі үйті берер. Күрәққа барыты 9 ғыннік сұт оннан түйет нерей көрі өтчі күттіға. Маннық социалистей жасқай кем күрігін сөргүтін үлі тахарылақ боларын сетігі ақтары. Хәбеске біремеға сүді өзуей күрәқті келер болылырды. Социалистей жасқы сырынаваны ден аттанын. Оны өргүтін мүтбейі бұйы бұ. Ударынай күннер білдірілінілер. Дай арқаларға 500 дейінші, бастықы местағы 200 бейін, 200 местағы 100 бейін, 100 местағы 100 дейінші. Кооператив үліхеттерін көғіл үйрін тағынан саңа абырудованияннан аппаратураннан қатшылығыға әме болғымты ұғырар. Бұйыл саамайнады лақтерелі өзі аппаратын ұлбыттар. Бұл мұнтан кардиология бүрішінайып олыс орган воспроизвоста бартын көлебіт. Үйірдің әддеттен білен әмті кәту Істеліне бұғарар, 2-7 пол тілінға бұғарар. Жабы білігін бұйыл тұртан ағылық тақпыт. Бұ күрдің саңа сүйрәнлері ұлсан түмсүйлі әқүлі барар. Нүргүйәні Қарчасова, Ярослав Филиппов, Саха телевидениеті, Сұнтар. Күйі сәттуын 5 сылын көрісі, ұс алдан ұлығын өнер нәйлегер топсаран тұту үйететі үйлеті ұйтылар. Бұтығынан сейлі беге ұс алдан ауыстар біліп бұт кәпсер. Үтеу күнінен бігіге Россия ғыройы Михаил Михайлович Стрекаловскай музей жетін аттыр көрін тұрабыд. Ол әптер бігіге өнер нәхілігер ғылжытты бұд. Өнер нәхіліге күйі сәттон 5 сылын көрсі үгіз үліні қамды ғытан сағыла бұда. Қолыбыра бұ Михаил Стрекаловскай атынан ұлысаны ағыз сүрбе метретін үріменнен
улуса уотун сандардыбда. Нехлек истас кастютин жонтогорор серен тупсаран тутулете манна бир бастык соргунан тороролан ыдылар. Ол курдык нехлек бе социальна бегар өрмөн ыдылан, ититер системин оларды ислахы котар батыхуга тахан бүрүйү курдык үләне, энергез бергайшы технологиялар ден тәлтені кытта догу бардахан, үлі түміктен речу хабыт. Манын тахнын кайы болосатын тупсаран туту, ыдык еспиттен кепсиллер. Площадь Победы ден бар, бұл нехлек пет келбейер кейне ден аты бұд. Манна беге проект оңатыр бұп бұд. Осая 6 миллион керене хумалақ проект болар. Онтон 2 ғылай ағыс миллионе бұл Министерство сельского хозяйства комплексное развитие сельских территорий ден программаға благоустройства қайс қатынан бұл граңы, бұйылғы граңы тегісті бұд. Онын бұл площадь пытығар. Әлбәк үләбір ұқтақ, бұлышапыт ұлғанық ұлары еқтақ, тұпсы ұқтақ. Әндір нәхілі егітен ұттақ сәліге сүйіс әтті кейі ұңырылан бар бұта. Мантан құмайық үйін төрден сәттетті төнді бәтаға. Бұ жаңғы сүгірен нәхілі жана сәргеті ол өні төт күнігер, герой сіркалысқа түрәбіт күнігер, өйдебінік ұты ұмап бұттыра. Өнер нәлеген ұры тойы Қырғызстақ тыланына құлықты оқтыралы көческейді жекерген, бұлырын консерттерген кейбі түбін бүз бүтіндүйі сынялан паркатын, эстрадай плашаркатын саңардан тұтуға тұттыран, бөлі оңғылы бұта. Әсі бір ұлыған солтылақ үлінен үйететей болар. Мұнайқа құлын тұдар 16 күнігер ұлықтағы автор Литвинцев Николай Николаевич Хомойын оңғы рұтынан өнердер ағыдайды сәлетігерден ақты кенегетін маңнайғы чаға күнсерін көрді. Усалдан лугар кыйы 15 сылын көрсе, оны патриотизм сылларын чарчытынан үгіз үлі хамнас көсті өргуяр. Оны бігеге бұ өнер нәхілеген қолы бұргар көрді біт. Мантан салғы үлі күргім нәқтік ұтылды. Чөріпчі лугар Усалдан күрбуғағыттан кыйы знамета тейді. Салғы чөріпчі таустар біліқпеді бәлемнәуіт сюжетін көрің. Улу кайы 15 сылын көрсе, республика үрінен ұтылда тұрар кайы знаметін эстафетата бүгін Усалдан ұлуғын Құрбуғақ нәйлегіттен чүріпчі ұлуғыр кәлі. Ол күрді қыранысыға бастықынан сытар, бақсы онына чөпірі нәйлегтері бұ кайы знамені үйріліяқ бұғығамайгыға тұттылар. Бұл кайы знаметі 32 ұлуғыр кәлі, чүріпчі ұлуғыр бұ знамені үшіндік Әлектінден көріттен ғылжан ұтшаты патриотизмге етігі бұл знамен көндігер толық ұрбыт сәрібі бәтерәндерін, түбі бәтерәндерін үрі тұтан үйдет жақтыра дейін үрінеді. Ағадайды ұлу сәріттігер сақа сәріттен барыта 6-12 тұйын жаттан тақсы кейін ғырылан өстеуағы ұтары сәріліс біте. Оттан жүріпчі ұлуға бұ аңдайдыны аймабыт ағадайды ұлу сәріттігер бір самай ұлған ұқсуыны ұлбыт ұлыс болар. Ол күрдік аңардас қоты көріуге 5 тұйын жақырыңа кейі қырылын ұлғанның кебәйі әжген бұлын ұрайондаргар күс өттінен көске ұтылан үгістері әргілен кәлбе жылғалан бұттыра. Оның ұлы салықты оқтырғар кейіз намета тұққа да тәңнәммет дірін ұлыған солталақ. Бігі ағалар бұт, онына чуғаш аймақтар бұт, ұвайдар бұт, әхелер бұт, дейін бұл арға Германиядылы бейлерін сыралақ кейіні ағалсы бұттара. Манна кәндігер қалбыт тілгі әмет ағырлақты күлеләнер, өпшін бігі бұл кейіз наметін ұлары хетіш бөппіт. Олан бүгін бұ кейіз наметі кәлбіте чүріпчі ұлығы қарылыған өрілің. Кейіз наметі бүгіннерге чүріпчі ұлығын 10 сәтті нәйлеген кәриен баран, көң тұтар сүрбалты күнігер ұлы сатар татты ұлығығар тұттарылыға. Нүргена Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саға телебейінеті чүріпчі. Юэбілітегі техникум ұстудиона спортмастыра Богдан Прокопиев Архангельскегі болбыт пауэрлифтинге Россияға бастырын күректегі. 335 аңар келелі штангалақ приседанияға дойды рекордын лоқтату. Сүйбе бір састақ Богдан сүйсүрбе келеттен ғырқан ұяғандақ юниордарға бастықы местіға тақсан, бұйыл 5 айығар Минскегі болықтақ пауэрлифтинге аңдайды чемпионатығыр путевканылары сетесте. Европаттан бұдан шөйдік барды қолуыры, сумалар ұнағыз келептім. Ата тренербің күтір әбілігім барамыд президентке рекорд қайық қайым болды. Мен подготовка шөйті, тоқтыры дебат. Білген басы еместі болым, мерге бәлемнен ей болар бұл. Июн үйге болықта, оны апрельге болар болуға. Токастан неге дейді. Сақат Насаналы көндіретінері кампания телевидениетінің каналын бірграмматығар олар елар кеддейлер, құлын тұтар сүрбе бері сүрбек кес күннергер күніс ғылылар сериал көстіуға.
Бергараманы беге кампания вата сайтыгар кирен көрек көсеп, тоғыны сылларга беге бирделяқ тәрбет устубыт ғылылар ден қаздағыны сериялақ кейне тақсыты олоқ саңа сүйренетем. Ғылылар артистырын бел сериаллаға аттырынан сидерке ковбой ден аттыр болбупыт. Автолганнах жүрейдер бұтын сүйлбетче сыл аспытын кәніне Сергей Дуғия көрігітігер үңірабыт. Беге бүгінгі соныңмы тетендік, республика өт соныңның беге кампания бұт интернет сайттығыр ағын көрің естің. Нәтенге болың көрсеу қадерім.